Суд приставӗсем парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулчӗҫ. Шупашкарти «Лента» суту-илӳ ҫурчӗ ҫывӑхӗнче рейд ирттерчӗҫ. Кӗсье телефонӗн программи пулӑшнипе темиҫе ҫеккунтрах автомашина хуҫи ҫинчен калакан информацие тата унӑн патшалӑх умӗнчи парӑмӗсене пӗлме пулать. Ӑна машина номерӗ ҫывӑхне илсе пымалла ҫеҫ. Экран ҫине тӳрех информаци тухать. Акӑ пӗр автомашинӑн хуҫин патшалӑх умӗнчи парӑмӗ 50 000 тенкӗ. Халӗ унӑн тимӗр урхамахне парӑмне тӳлесе татсан ҫеҫ тавӑрса парӗҫ. Рейд вӑхӑтӗнче суд приставӗсем ҫичӗ автомашина арестленӗ.